Est-ce que tu es dans cette situation? Si c'est le cas, écoute bien. Tu as passé la semaine à analyser, comprendre, discuter, et maintenant vous vous regardez comme deux collègues épuisés. C'est normal. Trop d'analyse coupe la connexion. Le cerveau prend toute la place et le corps disparaît. Ce week-end, je te conseille l'inverse. Zéro discussion sérieuse, zéro analyse, zéro mise au point. Reconnecté par le corps et par le jeu. Balade, cuisine, danse, rire, peu importe. Le but n'est pas de régler un problème. Le but est de recréer du plaisir. Un couple ne vit pas seulement de conversations, il vit de sensations partagées. Tape feu si tu veux rallumer l'étincelle